Jadi, itu paranormal, Bang? Itu ndak, itu saksi hidup sejarah Minang dari inyo. Iya, paranormal kan? Kan inyo yang tahu lewat batin. Jadi, sanak, selain apo, selain Mulefa Channel tu ahli dalam bersejarah, sanak, dan dalam nganggur. Nganggur. Ahli lo dalam menjual jambu. Jadi, ndak ado basumber, Bang? Apo tu? YouTube, YouTube, referensi, referensi. Referensi sejarah. Ya, referensi. Tantu yo, cubo, malu ndak mungkin lo baco awak dulu ka Malaysia, tetap jo sejarah Minang awak baco. Tantu satiok bali mancaliak buku di Gramedia, caliak-caliak nan perai-perai kan. Utak awak kan capek nangkok. Urang lain nyo bali buku, ndak, awak indak. Baco di situ ya. Di perai. Oh, oh. Kau baco di rumah kan? Nah. Ya. Ketahuan di security tu, foto-foto Gramedia. Ndak. Pernah ketahuan dulu, tapi ndak manangkok buku pun lah. Inyo minta selfie lo. Sombong amat. Foto ni ciek aja. Tulisannyo. Jadi, dah tu, ikut seminar dulu, pernah juo seminar sejarah. Seminar. Sampai ka ma seminar? Oh, di Malaka pernah dulu, Malaysia. Oh, Malaysia pernah. Di Solo, seminar sejarah. Jadi, oh, katiko seminar tu mambawa pitih satas tu? Awak? Ya. Oh, ndak ado, awak bawa batu akik tu. Awak jua di sinan tu, saat daftar kan. Oh, gitu. Ya. Dari jua batu akik tu bisa seminar ini. Bisa seminar. Iya, pokoknya yang penting bisa sejarah. Jadi, sejarah awak ko sabananyo bersumber, sanak. Jadi, ndak bisa awak ko mentang-mentang nagari awak di sinan, dah tu Minang tu asai sinan se. Takah urang pasisia. Wah, Minangkabau tu asai pasisia mah. Ado yang di Bundo Kanduang tu di pasisia. Di pasisia iyo ado Bundo Kanduang, tapi ado lo Bundo Kanduang di Pagaruyuang. Pasisia tu kan menurut tambonyo Silinduang Bulan. Di Pagaruyuang ado lo tambonyo. Di setiap kerajaan tu ado tambo. Jadi, ndak buliah awak mentang-mentang awak tingga di suatu nagari tu, nagari tu sajo sakali nan kerajaan nan hebat. Ndak itu doh. Caro mancaliak sejarah. Jadi, mentang-mentang nagari awak, di situ asa. Situ asa, asa. Kan banyak model itu mangklaim kalau, apolai netizen-netizen Mulefa Channel ko. Oh, jadi sok tahu ang mah, sok tahu ang mah. Gunung Talamau adalah emas misalnya kan. Sok tahu ang mah, awak caliak-caliak kironyo urang, apo, urang Solok. Itu ndak ado ameh di Solok. Wah, cubo urang Talamau, urang Painan kan? Ya kan? Iyo dah, batua mah je. Ini dek nagari. Iya. Nah, itu. Jadi ado referensi sado. Jadi, itu dong. Dipelajari dulu. Nah, ado nan teori, ado nan sumber valid, ado nan masih teori. Mako setiap teori itu pasti awak sabuik. Dan teori ini masih belum terpecahkan sampai sekarang. Pasti itu awak sabuik kan? Nah, teori itu boleh di setiap seminar kita punya teori, saja bukan karena sok tahu. Teori itu berawal dari cocokologi, dari mencocok-cocokkan, nah, itu terbentuklah sebuah teori. Kayak teori Darwin ndak benar, 100% ndak benar. Iya, iya. Tidak bisa pula disalahkan. Karena setiap teori itu bisa dibatalkan karena ada satu bantahan atau terpatahkan. Nah, kalau ingin awak menyerang seseorang yang berteori, bukan dengan, "Oh, sok tahu ang," bukan itu. Buek lo teori baru yang lebih mendekati kecocokan gitu. Iya, berarti itu cara membantahnya, ya? Iya, buek, ado lo teori baru dinyo, oke, kita cocokkan. Karena abad ko kan berganti-ganti. Oh, den asai sabalun Indrapura, oh, den asai sabalun Pagaruyuang, den asai Dharmasraya, sabalun Dharmasraya, den asai Minang sudah itu. Sampai Samaskuta. Abad 1, sampai Kandis. Minang sajo. Jadi, seluruh tu mengaku asal. Emang karena kan kerajaan tu silih berganti, hancur. Iya. Hancur, oke. Hancur Kandis. Keluar Luak Nan Tigo. Luak Nan Tigo dulu. Dah tu Kandis. Samaskuta. Kan, hancua. Tibo lo Sriwijaya, hancua. Tibo lo Dharmasraya, hancua. Pagaruyuang, hancua. Jadi, seluruhnyo tu Minang. Kalau ingin tahu bana, Minang tu adolah bangsa macam Arab. Bangsa, ya. Arab, tahu kan? Jadi, Arab tu kan Mesir Arab, Emirat Arab, Arab, Qatar Arab, apo lai yang disebut Arab? Dubai. Dubai, Uni Emirat Arab, pokoknya segala macam tu Arab. Nah, ma nan Arab? Arab tu ketiko mereka tu suatu, apo, kesatuan. Kesatuan itu menjadi Arab. Nah, samo di Minang, satu kesatuan tu menjadi Minang. Bukan Minang tu Luak Nan Tigo, Minang tu Pasisia, Minang tu Pariaman, Minang tu Solok, salah. Minang tu dulunyo adalah Nusantara. Nah, makonyo setiap Minang adalah Melayu. Setiap Melayu belum tentu Minang. Sebab Minang ko adalah Melayu tua. Dan Melayu yang disebut Melayu sekarang itu adalah Melayu muda. Jadi seluruh nan ado di Nusantara itu berkaitan dengan Minangkabau. Karena kayak Borobudur, teori menyatukan. Borobudur itu terjadi di dinasti Sailendra. Cubo dicek batu Borobudur tu, persamaannyo cari di Pulau Jawa pun ndak ado doh. Cari di Sumatera tu suo batu. Ciri-ciri batu yang samo dengan Borobudur atau Prambanan itu ado di Sumatera. Itu ibarat rajo urang dulu mamindahan batu. Ah, itulah, pokoknya itu tenago urang dulu, ya kan. Kalau zaman kini mau pakai gledor. Nggak pakai dulu. Ah, itu, cubo dicek, itu teori. Nah, itu kan terjadi di dinasti Sailendra. Sailendra tu turun katigo dari Dapunta Hyang. Dapunta Hyang tu turun dari Minangkabau. Minang dia baru. Nah, itulah kita. Jadi banyak dari kawan-kawan tu pengen tahu gitu, apo referensi dari Mulefa Channel tu, itu tu emang istilahnyo valid atau cuman istilahnyo itu tu cuman teori aja gitu? Iya, ada yang valid, ada yang teori, ada yang masih, yang lah valid kayak sejarah-sejarah tentang VOC, tentang Kerajaan Pagaruyuang itu berdasarkan Tambo dan ado di Leiden tu, Sumatera Westkust tu, Sumatera Westkust, ado buku tentang Sumatera Barat tu. Nah, kato urang kan, kalau referensi Belando tu, ndak rancak doh. Kato iko, oh, kalau Tambo se ndak rancak, gabuang sado, dapeklah satu buah apo lo kan, pertengahnyo. Nah, itu nan awak sampaikan. Dan rato-rato, insya Allah, nan akunnyo bana-bana valid, tu mandukuang awak. Biasonyo nan manyerang awak, nan akunnyo subscriber 0,5, 1. Yo, saya cari di kolom komentar banyak menyerang tu. Iya, tapi ado nan apo kan? Tapi yang pro banyak juo. Banyak pro, yang pro tu pasti subscribe YouTube-nyo bana. Pasti urang nampak. Ya. Ma nan manyerang-nyerang tu urang ndak nampak. Iya. Itu lo apo yo kan, nampaknyo ado istilahnyo yang ndak suko gitu. Iya, sok tahu angko lah. Caro mambantah gampang, basuo sajo, Wak. Ngobrol gitu. Ah, baa teorinyo, baa teori awak. Di ma sumbernyo, di ma sumber awak. Kalau sumber ang masih Wikipedia, pulang dulu. Nah, itulah sanak lah dijalehan samo Bang Dafan itu, kasado yang ado di Mulefa Channel tu ado dasarnyo, ado sumbernyo gitu. Jadi, indak bisa awak sumbarang-sumbarang mambantah. Kalau pengen mambantah, di istilahnyo pengen Awak collab. Ah, collab. Debat lah. Datang langsung ka Mulefa Channel. Iya. Ka markas besar. Ada caliak lo, bara subscribe-nyo, ko subscribe-nyo ciek nyo, nyo bantah-bantah, ingin lo collab dek awak. Sombong amat. Rancak lah di Fandi Orami Channel, Wak. 20. 91. Oh, 91. Tadi udah tambah ciek, Wak. Iya. 92. Lah tambah ciek. Nah, lah 92 sampai kini sanak. Keke Takao ndak yo, baru 29 subscribe. Di sinan wak collab untuk berdebat buliah. Tapi kalau di Mulefa Channel, cadiak wak subscribe sanak. Sombong lo gaya gitu. Sombong lo gaya. Nah, sanak awak bagalak. Baru ka naiak. Baru ka naiak lo. Jan unsubscribe lo sakali, Bang. Tersinggung lo sakali kan. Kalau ndak mau unsubscribe, subscribe urang nan maimbau awak ka channel. Dipan Malapa, Dipan Malapa, Dipan Malapa. Lah. Oke, sanak, lah tajawek kasadonyo. Yang selamo ko pengen tahu baa referensi dari Mulefa Channel, dari ma yo dapek berita, dan termasuk berita yang di, apa, Anjungan Sumatera Barat. Itu valid. Valid, sah, ya? Valid. Karena ado kakawan yang takajuik, iyo lah sabana. Sabana, lamo lo mau karang-karang. Subscriber awak 37 ribu, nyo karang lo nyo. Awalnyo, dio bana ko, cari sumber dulu. Cari sumber. Oke. Pasti bana, yo. Ya. Jadi tanggal 18 November, tanggal 21 lah, sok ke situ sini. Tanggal 22 tayang, kan. Oke, itu saja dari saya. Jangan lupa subscribe, like, and share YouTube-nya. Mulefa Channel. Oke, jangan lupa di-subscribe IRM Studio. Studio. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mau job konten kreator, silakan hubungi. Ini hebat nih. Oke. Kalau di awak, lai bisa jo, tapi agak mahal sikit. Sombong amat.